Amasapen in hitabang damna le phat hoi phat pha eipe kit uva Pa Pathen chu avel vel in thangvahna ipe kit masapen uvin ahi. Tuni lha ilah uva kihoulim khompi dinga guest a inei u chu ahile, eiho Kuki nam sung seh hilouva, eiho Manipur sunga alen aneo, jat le nam tampi in vetton thei tah a inei jing u, kineppi umtah, kisonpi umtah, Pi Juliana Doungel, Miss Kut 1987, wife of Pu Christopher Doungel, IPS, DGP, Prisons and Managing Director, Manipur Police Housing Corporation Limited toh kihoulimna chu ina neikhom diu ahi. Muntina um sopi u le nao loi le pai ho jouse, chipin thei talk show angailu a ahin ve ho jouse, nabonchauvin keima anchor Ngaikim Khongsai in lemna kahin nei in ahi. Pi, kipa um mama jingin na, nangma jong nabui mama ding hin, na schedule jong tight lheh ding hin hijongle, chipin thei talk show ngailutna jal a nahung kalson jeh in nachungin kipa thu kahin seiyin. Chuteng le eiho Impact TV, Kuki channel jong hi, mi tampi backbone a apangin nang jong one of the most strongest na pillars a kanei u ahin. Nachungin kipa thu kahin seiyin. Tuni eini kihoulimna ding hi, hi a le Miss Kut 1987 a nana lah jong chu thuchom ahin. Jat le nam sungin jong kineppi umtah nahin, muntina mi jouse kineppi thei tah khat nahi jeh in. Chuho thu jong chu ina kihoulim khom ding ahin. Ipi hile ikihoulimna ipat theina dingin, mipi alen aneo ven ahet jingsa hijongle ahelou lai jong um maithei, ahenom jong tampi um be ding ahin. Nangma chanchin thu, na family background, before marriage and after marriage chu na, Miss Kut la jong nana hi jeh a nanungah lai a chu chu hetnom aumin, nangma chanchin thu hin seile chun kipa um inte. Kakipah e, kei jong ngailutna neitah a neitem jeh uvin, nabon uva chunga kipa thu kahin seiyin. Keima min hi ahile Juliana R Doungel kati jin, Juliana Ramlianpari Doungel kahin, kanu Pi Sangthuami, kapa Pu Jairema, kapa hi umtapon. Keiho hi ucha nga kahiuvin, anumei thum pasal ni, kei hi ani channa kahin. Chule, tua, ka inneipu hi hile Pu Christopher Doungel ahin, ama toh hin, Pathen in gou, chate thum eipeuvin, Melissa Hoingaikim, Stephen Kaikhochon, chule Amy Sangremmoi, amaho cheng hi ahiuvin ahi. Kipa um e Pi. Nang hi Mizo ho nahin na, kasei khel lou a le, Mizoram a pat a hung khanglen nahin. Kipa um mama jing, Mizoram a pat a hung jongle chu Manipur a nahung chenlutna hitia mi jouse kineppi thei tah nahi hi Pathen phattheibohna nachanna khat ahi ti jong chu kahin sei, nangma jeh in keima seh hilou in mi tampi kitilkhouna in napangin, nangma jong hung machal jingin lang. Ipi hile alen aneo in mi tampin ahet nom in na. Adeh a tulai khanglai hon ahet nom in, Pi Juliana hi amel hoi mama in Beauty with Brain tin jong keima tah in title kahin pe nom in. Ahile hin, nang toh Pu Christopher hi iti nahung kihetto hon a, hitia hi inchen nahin sem hon a, Pathen phattheiboh tampi nachan hon ham ti chu hetnom aumin na, mi jouse in jong navet jui hon ahi jeh in nangni love life, relationship ti ding ham ti hi hin seile chun kipa um inte. Sei kha lou beh khat. Tunia hi kahin sei ding dan ahin. Ahin apha kasa thou in ajeh chu khat khat in ama deidan dan a agel jong chu aum thou in na. Hiti ahin 1987 kum hin, board exam masanga hi lekha kisima, ina kaum pet hin ama dinga chu anu neo jipa toh aloipa hi, aloipa jong chu anu neo jipa chu Pu N Jaton ahin, aloipa chu Pu PC Lomkunga tua retired IAS pa ahin. Ama teni kholai lenga chi chu ama hi anung jui a, hitia chu suti a hung doh ahin, Kolgam a um ahin, suti a hung doh ahin. Ahile, amaho nung ajui le, tichun gamtin a lhai leuvin, achaina chun keiho in ahung uvin. Achuma chun, ama chu hung lut deh lou ahin, gari sunga um den ahin. Ahile, tua paton te loi cha hung uvin, tichun cha ima kipe a, tia chu kitoh kihoulim, kanu te jong um a, kapa jong um a, kihoulim le. Asot behseh tia ama hin, achim behseh phat a chu, insunga hung lut ahin, chi chu khatvei kakimu nau ahin, chi a pat a, chi chu, 87 ahin, ahile, aban tichun ahung che lhai in, kahung kichen lhon chu 1992, December 30th a chu kahung kichen lhon e. Kipa mama in Pi, nangma jong ji phatah namu in na. Pu Christopher a dingin jong nangma hi, pasal a dinga aji chu lallukhuh ahi ti banga chu nang hin ahi mama in mi tampi in jong kitilkhouna in nanei jin, amaho khel in jong kipa thu kahung sei in o. Tua bana kahin doh nom chu ahile nang hi, 1987 kum a Miss Kut na nalah ahin na. Chulai khanga celebration kibol dan, Chavang Kut kiman dan toh tu khanga akiman dan a kikhetna ipi namu am? Akum jong chu sot lheh tan. Kut man dan vang chu kikhet vang akikhe lheh tan. Sei dinga chu cultural dance ho ima chu vang chu angai ngai chu ahi na in. Khat lai min ahinla, akiman dan vang chu hinge jat chom beleng ahitan. Achi phat laiya chu hile, Kuki in a kum seh a na man u hi, hi a neo laiya chu kei jong chu kana pang deh pon hijongle, 1987 kum hin, agong ho chun ti tang kating, organizing committee ho chun, fashion show tukum a pat a hi ipansah diu ahi, ati dan u ahin, chua chu chapang aneo, ali neo chacha hung jao ahin. Nungah gollhang tichun themkhat, ahet het u chu akou khom uvin tichun eihil uvin. Ache ding dan ho jong chu ahile kakigot uva chua chu fashion show dinga chu kapan ahin 1987 a chu. Ahile, achi phat laiya chu Miss Kut jong chu, chi masang peh a pat a te hung to, hung um to ahin, tu tobanga hi ana hi pon. Tua hi hile min form alha a, hichi ni, hichi ni ati uva, screening ho abol uva, aban aban a te a hi, a step by step a hi ana bol uva, a Miss Kut, nilhah a chu, tia chu, akila ho, akilheng doh ho sese chu, pan ana lah jiu ahin. Achi phat laiya chu hile, anom hinge, anom amin ana pesa jong chu um maithei, kei kahe pon. Kei chu kahi lou jeh a chu, ahi tia, fashion show dinga chu kiche a, fashion show jong kibol a. Achu kichai phat a Miss Kut ati le, hung pang pai pai o ati uva hile, ahi tia chu kipang jing ahin. Chijeh a chu, a Miss Kut ikhat dan jong chu, achu mong mong in chule, kaga seinom chu hile, hinge mi tamtah jong hin, Kut thu vang hi sei di tamtah um in sei chai thei jong ahi pon, ating le, ei sei pha jong chu khat lam in ahi pon na, kiphat lam jong aum in. Hijongle, ei Miss Kut kiti akigon dan hi, amasang a pat a hi, Kut chu kimang a tua, ipu, ipa ho, iti ham chondan ho avetsah uva, lam ho avetsah uva. Chule, ipi ham, tua chang ima, tia kilo phat a Pathen thangvahna ti ho. Abona chu ahin chi chu, chi ho jouse chu anopna dinga chu ti dan a chu Miss Kut hi a side a, a side attraction ti dan a hi ana kibol ahin. Ahi ti chun achi to in ahi, ahivangin la khantouna dungjui jong chu hin tin, tu hin ahile beauty pageant tah tobang hin ahung um doh tan. Ahin akigonna vang chu tu tobang hi ahi jep pon. A side attraction mi ho thanopna ding hinte kati in, ken jong adih jong kasa thouvin. Achi chu ahung to to a le tuni hi ipha u hi tua hi hile beauty pageant, mong mong tobang a hi ima jouse hi, kibol a ahi tan. Apang ding ho jong hoitah a, amahon form akila uva, a fill up uva, hoitah a hung kigo uva, keiho loi chu kigotna jong umlou ahin, ihungna i fashion show bolna toh, i cultural dress a ihung chu, tia chu kipang jing ahin. Tua hile phatah a, apang nom nungah ho jong hung kigo uva, pao lang hihen lang, ahilouleh kivonna lang hihen lang, makeup lang, achi phat lai chu imacha umlou ahin, ahi tia chu ima hi dan dan a chu kihung doh jing ahin, ahinla, kagel kit a, tua hi kan gel kit a hile chun, kei Pathen kathangvah mama jingin tu tobang hi hile, pang jong kipang ngam pon tin, la jong kila pon tin, achi phat lai a chu, ana kipan kha a, ana kila kha chu, vangpha kakisa e ti di hita chu, Pathen kathangvah in achi phat lai a, ana buipi ho jong chu, pachatna sangtah kape nom e. Kipa um mama e pi. Tulai khangin na, kei jong gasei ban, tulai khangin um henlang jao jongle chun lamo pon nate kati, ajeh chu na melhoina jong kikhel lou ahin. Chuteng le, mi hina a jong nang hi, mi kineosah tah na, Pathen gingjing, Pathen tahsan tah, chuteng le, a very down to earth person atiu chu, definition um tale, nang hi nahi, tin kasei nom in ajeh chu, mihem hin, iti ham, mi chu, kive a na, kive a, akhan chan, achon chan ho hoitah a study kibol a kive a thu kisei ji ahin. Chu nangma mi tampi dingin kitilkhouna thei nahin, kipapi um mama jingin, jat le nam ho jong vangpha kakisa uvin. Ahile tua kahin seinom be chu hi a le hin, nang hi, Miss Kut seh seh na nalah hilouvin, lasah langin jong pan na nalah jingin na, choir ho adang dang ho, nangho Manipur sunga, police lang ti ding ham, mi jat tampi nakisuhkhom nauvin jong la ho nasa jingin, choir ho ana jao jingin, social langin jong pan hoitah in nalah jingin ahile hin, la hi iti a nana sah a, ijat nana sah doh ham ti chu hetnom aumin nahin sei thei ding ham? Chuchu kiphatlam um mama jingin. Lasa them vang chu kahipon hijongle, lasah ngaina mi chu kahi jing jingin. Neo a pat a la vang chu kangainom, ngai jong kaha ngai ji ahin. Kei hi Pathen in kidang tah a eipui tua, ka inneipu toh kakimu dan u jong chu kaseiyin kidang tah ahin na. Kakihol a, kakimu a mun dang a jong hilou ahin, ti chu ahin. A Miss Kut lang thu isei chule la, akigo jong hilou a, fashion show kibol a tia chu, nang jong nahung pan angai tia eikikaidoh a, tia chu ichi ahile, ti chu ahi kit tan. Ti dan a chu tua, lasah jong hi lasah them vang chu kahipon na. Lasah them hon nom mo nasa kha kha. Lasah them vang chu kahipon, lasah vang chu nom kasah in. Ahile kidang tah a hi, Pathen in eipuina, adang khat ahi kit in. Tua Manipur Police Christian Association kiti. Ahin, ka inneipu hi, advisor a pang ahin. Advisor a apan phat a chu, nute women department ahin phu kit u le, kei chu women advisor chu eikoi kit u ahin. Achi ho jeh a chu tua unit church ho, youth ho hin, khanglai te hin album asem uvin, amasapen ahin sem uva jong chu, tiham, ilamkai ho ti dan a chu ngailutna nei tah a hi hat tim a eitem uva. Kanop lou hi na, kabol kha jong ahipon, kanop lou hijongle. Amahon chu banga ngailu tah a, amin jong kaga seinom in, ajeh chu record a um ding ahi jeh chun. Paubul Baite kiti, aphat laiya youth ho lamkai, choir jong aman apo ahin. Ama hin eitem in, eitem dan chu iti thei jong hilou chu kei jong ahile katin. Paubul jal a chu tuni chan a hi, Paubul jal a hi, ti a record a hi, kei lasah hi um den ahi katin. Chuchu ama chu aum tapon tuhin, hijongle ama chunga kakipana hi sang jing jing in. Ahile amaho chun deisah tah chun tichun khat a, khat nasah teitei ding tiu le, henge katin kei jong, kahung kigo in, kasah in, kakhum uvin ahile. Aban chun album achom khat asem kit uvin. Chea chu khat mama nasah kit ding atiuvin, henge katin. Kana pang kit in. Achi jeh a chu tua hi, ipi ham, alasa lah a, lasa kangaina in, lasa them ho jong hi, kangaina in. Chi jeh a chu, aban achi le tua eiho Kuga, ipi ham, Kuki Gospel Artist Association ho toh. Hitin hung kigong khom kit in, aban ban achi phat a chu, la asa ji, ati pa chu agin thu ahin ahivanga, lasa them a, lasa mi vang chu, kahi vang chu, kati thei lou e, kati ngam lou e. Kipa umin pi, hinge, kathem poi e tia nasei vanga chu na, kei jong kavetsah hi nathem in hoitah in, ho, nasa lha in, chuteng le nangin, nakineosah jeh a chu kathem poi nati hin ahivangin, mi jouse vet ding vang nathem e, ti chu kahin sei nom ahi na. Kipa um e. Ipi hile mi jousen avet nom ding ahin, na lasa ho chu video clip chomcha naveu hite o. Ipi hile mipite ho jousen jong ithanom mama diu ahin, Pi Juliana la ana sah lai, video album ti ding ham chu ivet nom diu ahin, chuti chun video clip chomcha nave khom u hite. Maker of this heart of mine, you know me very well. You understand my deepest thought more than I know myself. So when I face the darkness, when I need to find my way, I trust in you, shepherd of my heart, keeper of this heart of mine. Your patience has no end. You've loved me into your arms. I start to wander like the lamb that goes astray, I'll trust in you, shepherd of my heart. You're the beacon of my night. You're the sunlight of my days. I can rest within your arms. I can know your loving ways. There's a roof up above me, of a good place to stay. There's food on my table and shoes on my feet. You give me your love, Lord, and a fine family. Thank you, Lord, for your blessings on me. Now I know I'm not wealthy, and these clothes, they're not new. I don't have much money, but Lord, I have you. And Prabhu jeng diu ilam tamse, nahal kina, gun pong dok pa ngam jatre. Ei koi kisa, tonsu hong kre. Apha pa pum sipi biba, lamsa gumna, ei koi hola re. Nanung si thoi hin paduna, ilam damse apha pa o, hanba. Natana ei koi mang kare. Ithamoi hong na babu oi radi. Awa basu lungsin ke Prabhu. Ipi hile, kihoulimna chu ana banjom paipai tau hite. Pi abana kahin doh nom chu ahile, tulai khang jan hi khatvei ni bou hi nalai na, Chavang Kut kichai dan chu, kichaina anikho chu. Ahile hin tua, tulai khang ti talouvin masanga, ningkum masang langa pat in hiche thu hi aging ging jengin. Nang jong, Miss Kut la sana nahi in na, asung thu chu neokhat beh jongle nahet mama ding ahin. Ahile mipi ho jouse seidan ahi. Hitia beauty pageant a din hi, mi jouse chun athem lou chu dinglou ahi ti asei uvin na. Hinge athem lou chu, ahelou chu dinglou ding ahi. Ahivangin, mipi hin atamjo a agel hi ipi ham tia le, mi hi, mipi, mi nei ngai e na, ei support ding, i backbone a pang thei mi nei ngai e. Mi i neilou a le, iti kithem jongle kilolhing poi ti hi thu hi aha ginlheh in, chuchu nangma lunggel a, chu hi ipi ti donbutna nanei nom em ti chu kahin doh nom in, nangma opinion ipi ham? Oh. Ken, kasei dinga ahile chun keima personal opinion chu hung hi ding ahi in na. Koi thakhel chu hithei lou ahin, kei personal opinion. Hinge sei jong chu asei jiuvin, ipi ham Miss Kut lhen teng le, mi neilou ho chu title ala thei pouve ti ho jong hi aum jin. Ahinla, kei gel a vang chu, akhonna kheh a vang chu, ami chu a qualified dom angai in. Tuhin en jong, hoilai kitetna hi, hihen lang hijongle, i ve jiuvin tihin, i touna pum ven. Hoi isah khat aum in, kilom isah khat aum in, ahin result ahung kiphong in, ala pui ti vang chu ahi mun ahin na. Achu chu itoh ipi kimat jong ahi hi hel in. Aum dan chu amun a ave ho chun thil jouse chu ahin vet uva. Apum ho ahin vet uva, acha le, a ima jouse, apao dan ima jouse ahin vet uva chu, mark chu kipe soh kei ahin. Chijeh a chu, ami anei jeh a chu, khat chun, amoh lah jing thei dinga vang chu, kei vang chun kagingcha pon. Mi ahoi ngen ngen ahung kiteh da le chu henge, ala thei dinga lom ngen ngen, tu chunga jong chu chuti ahin. Ala thei dinga lom chu, phabep pi hi um jiu ahin. Achilah a chu, i khat chun a title chu an la a, anina a thumna, ti chun thum ho chu kilheng doh ji ahi in. Ahinla, mi anei le anei lou jeh a chu a title ala, ala lou ding vang chu, kei vang chun ka gingcha pon, ami chun a overall a chu a package khat hi aum in. Ajeh chu, asuhbulhit thei ahile chun a result chu hung doh jing a, ama chun title chu, akimu ji ahi ti chu kei lunggel vang ahi. Hi nge pi, ahi mama in hoitah a iga gel ahile chun, hi nge mihem chu koi ham achamkimna, koima chu ki perfect lou hi, hijongle, thil hi iti seidam nangma seidan a chun, adih soh kei in na. Ti chu hi mi chu kinei hen lang eima chu ki qualify da le kan lou ahi. Ti jeh chun nang jong title lasa khat na nahi jeh a chu mipi ho, alungthim nau doubt anei ho hi neo khat beh, asei phong thei di um le chun, eiho namsung, chen dan, hin dan, ho jong hi hung khangtou in tin kiseisetna hi neo khat hung pha di ham ti chu ahi in kipa um mama jing in, ahethem lou ho jong hetthemna hin nei in tin. Ti sanga chu, ala ho jong chu i support uva, i tosot uva, losam ho jong chu hi nge phat akichai nai poi, try kit mo ahi poi na. Ti chu nanga kona i hetdoh hi ding kipa um in. Ahile tua bana kahin doh nom kit chu hi ahile nang jong hi, minu khat hina a naboi mama in, muntina mi jouse in jong nangailu in, guest hi ham, ipi ham, jin gun ho in jong nahapan in na. Chuteng le, che, on the other hand, police officer khat, loinu khat jong nahi in, minu khat jong nahi in, ahile hin family run a jong chu pan hoitah a nalah ding ahi in. Ahile na time hi iti manage nabol ji ham ti chu hetnom aum in, adeh a minu ho na, tilkhouna jong hin nei paipai o. Ahi e, Pathen phattheina hi kachang peh in kei hin. Ahi chu kachate kahung jinei a, abana Pathen in phatthei eiboh a, nao kahin nei a, aban a, athum chan, thum ahiuvin. Ahile amaho, ipi ham, ahung pen uva pat a ti nge. Ahung pen uva pat a chu tia chu kidon a full time, kidon ahin thil dang kibol lou ahi in. School ahung kai uvin ti chun amaho chu kabuipi in, kabuipi e kati in. Ahi chu chiphat lai a chu vangset um ta in ipi ham, Naga gal ti ho chu ahung um in chea chun akibui paipai in. Achi jeh a chu mun dang mong mong a social hihen lang houbung chana jong chu, keiho chu pang thei louvin kum tampi hi kana um uvin. Eima in a tia chu kikum tup a, teng le ichate jong a school che ding jong chu thum ahiuvin a school u hi achom cheh ahi in. Achom cheh hi aban ban a kathah, kahung kile ding, bu kaneh ding, aban ban a kaga pui kit ding, ahi tia hi, tuition ho jong in a hi kikou a tia hi kibol a. Full time a chu tia chu chapang ho chu ana kibuipi ahi in. Hoimacha jong kache pon, imacha a jong kana pang ji pon. Ahile tu hin ahung let dom, amaho ahung navah dom phat uva. Pathen in phat pha jong eipeuvin tu hin aphat jong, masang lai tobanga chu iti ham, kichatna ding ham ahilouleh, lungling louna ding, chu ol ol in ahung pha in, Pathen jal in Pathen kathangvah in, ahiti phat a hi chate ho jong ahung let dom phat a, gampam a simloi lai a, simloi ama, ama kitoudel thei. Ahung hi phat uva hi, kei jong, houbung lama chun ti chun kahung kimangchan. Kei hi among mong a kaneo a pat a houbung ngailu a, kaumna na hi chu kei a ham tia, tia pan la jing khat chu kahin chi jeh chun nom kasa mong mong in, ipi hijongle anungjui hi keima hina mong a jong anungjui hi ding vang hi nungjui phatah kahi kati jeh in, lamkai ding sanga hi anungjui ding hi kei nom kasa in katha jong anom in hitia chu kahung kimanchah ahin. Ahile tu hin, tihin phat ahung che in, kei ka inneipu jong ahung senior ta in, ei jong kihung upa cheh cheh ta in. Ahile chate jong hung navah dom ta hi phat a chu, mite ho ngailutna jong kahachan mama lhon in, keini kahin chate hin, keiho insung hin mi ho ngailutna kahachan mama lhon in, Pathen phattheina chi ho jouse hi agom a hi Pathen phattheina ahi ti vang kicheh tah a hi kahet u ahin. Sei jong kasei jiu ahin. Chi jeh a chu, eiman jong tua chu ana, inavah dom pet, idam dom phat, ihat dom phat lai a hi, ibol thei thei hi bol ding ahi, chi hi akibol tam chan a eihin Pathen koma hi kipah thu iseina tobang ahi ti hi keini lunggel ahin. Abang khat chun gel le ipi dinga chu lhai le le ham jong chu ti tho unte kati in dihmo lou ahin. Langkhat a igel ahile chun. Ahivanga min ngailu tah a, ei kitim a, ei iga pan ahile, amaho akipah uva, ateng le, isuh themcha khat a pan iga la hu thei ahi jongle, chuchu eipanna hitante ti hi, keini lunggel ahi jeh a, tia chu pan kila jeh ahin ateng le, kaga seinom apipen khat chu kei ka inneipu hi very supportive ahin. Ama phalna louva chu ama in eiphatsah louva ahile chun kei chu hoimacha kache thei jong ahipon, kache di jong ahipon. Hijongle ama hin ei support peh in a iti ahi. Che tango, cha chung i tango, hiti hiti hin aume, hiti hiti hin an sei ve tia le. O, aphane e, ahile, che tang ati, ama joh hin, ei tosot jeh ahi. Ama office kai ahin, aboi in. Ache chu ama la phat anei lou mong mong ahin. Che nom jongle ama hi phat anei ji lou. Khatvei vei, commitment, promise ana bolsa ho jong hi, a last minute a himo jong um jeh a, che nom mo sah jeh a chu, ama hi nom ji lou ahin. Che chu ama ahi thei lou phat a chu, kei beh chu, pan kaga la thei ahile chun ama vang chu, kipah ahin, chungchang a chu kei vangpha kakisa mama in, aman ei support jeh a chu, kei jong kham kham a chu, seikham vang chu ahipon, isei ding jongle, kakiphalam jin, seikham chu ahipon hijongle, ei ngailu khat khat in, ei team ahile chun ken jong, phatah a ga subulhit pi ding chu, kalunggot ahin ti chu, kibol ahi ti chu kaga seinom, lungdang gel ji hilouva, Pathen anga, kakipah uve keiho insung, nei vettum nau phatthei nei boh nau kakipah uve keihon jong, kham kham in, kahi thei dan a nin nang natong nge katiu tobang ahi, kakigel lhon a tia hi pan kala u ahi. Nge nge pi, kipah mama dingin ahi. Ima jouse hi mihem hin abul hi hetna le lolhinna chu eia ahin na. Ajeh chu abul iti phat le hin, Pathen ahin na ima jouse a abul chu nang jong, Pu Christopher chungin jong kipa thu sangtah kahin sei in ajeh chu nangma in, Pi Juliana hi support da in lang hoitah in tosot da le chun hichan hi phajou lou maithei ahin. Nangma jal a tamjo ahi jeh in nang chungin jong kipa thu tampi kahin sei in, mi vetjui thei tah hung hi jing lhon in, mi vetjui thei tah family hung hi jing uvin ti chu kahin sei nom ahin. Pi abana kahin doh nom chu ahi a le, nang hi Meitei lah hitahen, Milong lah hijongle hoitah in pan nala jing in na. Ahile eimi lah jong hiti chun ahin. Ahile hin jat dang ho kimanchah dan, hin dan toh, eiho eimite hin dan hi kikhetna chu um teitei ding hin. Nangma mudol a ipi hi kikhetna um a, ipi chu hile mite nung akidal pha dem, ti chu, nanga konin hetnom aumin neiga seipeh thei diu ham. Ai, Pathen jal in, achom chom a hin akipangin, ahinla kei panna ho hi hile, ahitia hou lang ilang politics lang ima ahipon. Chijeh a chu, hou lampang toh kisai hi ahi jing jing in atamjo hi ti di tan tin. Ahile tua Manipur Police Christian Association sunga jong hi achom cheh ahiuvin, battalion jouse a hi houin um soh kei ahin, chea member ho jouse hi abon a kigom ahin, na, Meitei chan a hi jao ahin. Naga hihen lang, ateng le dang dang, eimi Paite hile, Hmar hile, Gangte hile, kimsel ahin. Amaho hi Meitei pao a, ipi ham ima jouse hi abol u ahin. Ahile, amaho lah a hi, akipan kei jong atil chun, ka gammang thou in ajeh chu amaho hi thil jouse hi Meitei pao aman jeh u chun, ahinla, tua hi themkhat khat hi amaho lah a kijao phat a themkhat khat hi chance, kimu jeh a chu, ka hung pan, molmo tahtah hijongle kabol dinga lom chu kaga boldoh hamham jin tua hi na. Ache chu amaho a kona hi, ivet a hile chun, iti ham, abon a hi sepai hiuva, sepai jite hiuva, sepai chate hiuva, ahile apan lah dan ho hi, amaho jong ajiteu duty a pot soh kei atamjo ahiuvin. Ahitia chu amaho cheng hoitah a kiloikhom a thanom tah a, ipi ham lhagao halna neitah a, ateng le kivaipohna ho jong hi fel thei mama jeng uvin nute ho jong. Achu amaho lah a hi kapan teng ahile, amaho hin kei hi advice, amaho koma kasei jin. Kei hi advice, kapan teng ahile, ipi ham kei jo hi, ipi ham thil tamtah kahedoh in, nangho jo hin neitilkhou vin chijeh a chu, advisor ti min jong hi, iti ham, ka kipu jou lou tobang ahi e kati jin, tobang ma a chu apa jong chu ahin. Keini hi advisor, lhinglel lhasam kahet lou hin keini vang chu tahsa lam lhagao lam a jong a ipi jong chu kihilou ahivang a, ipi ham Pathen, Pathen program hi mai intin, Pathen in eipui le dan hi mai intin. Ka ginchat lou, ka gelphah lou dinmun a hi, hitia hi Pathen in eikoi u ahin. Chijeh a chu keini hi hile, ka lhinlel nau hi ka kihet chen jeh uva chu, kiphalam tah hi, i bol thei kham, ka bol thei kham ham tia, i hat pet, i dam pet, tia hi pan ka lau in, ama jong hin eitilkhou u ahin, tin le pachat um tah u ahin. Ai, chu tu ni church lam hin, achom a tua, Meitei ho lah a jong hi khatvei vei akipang jin. Amaho jong hi, ei ga gel jing sanga chu, agil mama uvin lhagao lama hin hat tah tah. I phah lou ding ngen ngen tobang hi ahiuvin. Khatvei eikou nauva ka chena a jong chu, worship evening atiuvin. Ahile tua, ipi ham Mandakini te ho khu ahiuvin. Ahile chu thet a lhagao a lhagao jing a eijo chu iti ham ti a amaho chu kive jing tobang khat hi umin. Athusei ho jong upa chapang hijongle iti ham, hing jing na, hing jing ahin chi chu amaho lah a chu kipan ahile, kei jong chu itilkhou mama jingin kei ka chena chan a hi iti ham, ka kihet be ding, ka kijildoh ding hi, ka mu jing jingin. Chijeh a chu, iti ham bona henge kihal ti chu ha chu ha tho din khat. Ei jong, eimite ho jong isanna um intin, inemna um intin, amaho jong ahatna um intin, ahatmona um intin. Ahitia hi thil jouse kihal a. Eiho itia hi kiloikhom jong anom mama jingin ahinla chance imu a, adang ho toh ikihal jongle. Chi jong chu apha e kati nomin ahi thil jouse hi, pha kasa soh keiyin amaho jong theitop asuuvin, tahsa lam hihen lang lhagao lama vetton thei tahtah atam uvin tua unit church, MPCCA ho lah a jong chuti ma ahin. Chijeh a chu hoilai a kium hen lang ipi kibol hen lang hijongle, en hatmo tah kihi jongle Pathen ihetna, Pathen mite toh iphat iman khom ahile chun, ibon uva dinga chu ei dinga jong amaho dinga jong chu phachom soh kei ahi, chi hi asangin anem e ti ding jong kahe chom poi ti kaga sei nom in. Nge nge pi hoi mama in hoi ten hin sei lhai in na, kei jong kalunglut dan dan chu kamang jing. Mihem hin Pathen hi ahet phot phot na, Pathen het seh seh a kichai hi pon, eiho Christian te a dinga chu na. Pathen jong het ngai chu ding le, Pathen chu itahsan a hile Pathen program um ahin. Ei program achom, Pathen program achom ahin. Pathen program chu ijui phot phot na hi a le, achaina chu vang hinkho nom chu ding le, kipana lungmonna chu akimu e ti nanga kon in hoi ten akihedoh in, kipa thu kahin sei kit in. Ipi hile nang jong chol tan tin break chomcha na la hite o. Ipi hile Pi Juliana jong chol tan tin, chomkhat kichol phat ana piu hitin, break chomcha ana lau hitin, break jou jou le kihoulimna chu iban jom pai pai diu ahi. Khuihi a kon hung kisemdoh donthei jouse hi khuiju thengsel a kon kisem ahi. Khuihi, taste the heart of Manipur. Break chu kichai tan, ipi hile kihoulimna chu banjom paipai tau hite. Pi, abana kahin doh nom chu hi ahile na. Chavang Kut thu hi akisei popo le mihem alen aneo ateh akhang ti da tau tin, mihem jouse hin akigel a ahile beauty pageant bou hi akihe in na. Chavang Kut ti phat le koiman ahe tapon a, Miss Kut kitetna tin atamjo in chapang neocha cha in jong ahe tan. Ahile nangma gel dan a hi, hiche hi hinge, ase ahipoi, ahivangin the real meaning of Chavang Kut, Chin, Kuki, Mizo tia kiminvo Chavang Kut hi adihtah pa hi apot thei tapon. Ahile hiche thu a hi nangman ipi seinom nanei em, nalunggel nahin seipeh thei diu ham? Hinge, Kut thu hi isei ahile chun sei ding tamtah aumin. Ahinla, ache masanga ken kasei nom chu hile, tekah a banga society dang, Mizo ho bang khu ivet ahile chun, kivaipohna, kitup khat hi angaiyin, MZP atiuvin, lekha sim lai ho sese ti ding tan tin. YMA ati kit uvin, YMA hi abon uva hi ahin. Ahile, houbung aum kit in. Ache cheng thum hin, hoitah a hi, thil hi kijam a, thil hi abol jiu ahin na. Ache pa chu vangset umtah ti ding ham ahilouleh, ahiti a hi eiho iche dan uva hi, kijop mat lou hin houbung hi achom a um ahin. Ateng le tua social organization ho hi, achom a um kit ahin. Politics chu la achom hi kit ta. Ahiti jeh a hi tua, Kut iti ahi jongle, mi chun idei dan khat chu um ding ahin, hiti hin kibol le phante ti khat chu um mama ding hi, mi jousen anei chet ding ahin. Ahivanga chu, agong ho lah a jong hi kum ijat ham hi, hiche ka inneipu toh hin kana pan lhon ahin. Tua state level iti ahile chun, chulai a state a alen pen ho hi pansah lou chu hithei lou ahin. Ipansah ding ahile, hinge extra bol ding chu tamtah chu um ahin. Tua, khat khat in asei a, hinge Miss Kut ho jong chu asei in, injo a chu kasei tan, Miss Kut kiti hi akipat til langa chu a side attraction ding a main thu ahipon, a main chu cultural ho ipi ho chu ahin. Ahile tua iphat ache che le, en jong iti, hiti, hichan gei ahi iti hung um ham chu ei control thei jong ahipon, ahung umdoh tan. Ahinla, thil jouse chu agong ho side a pat a in gel ahile chun aha aha jing ahin. Achilai chan, aphabep chan, ahilou che kilom chan ti chet chet jong hi aha aha jing ahin. A fund lam jong chu ahung hi kit in. Tua hi khat khat in agel ahile, government in fund ape chu la ati ji nau chu ahi. Pe jong ape ji a, ahivanga chu ahung kigong tah tah hi vet ahile chun, chi fund chun ajo nai sai lou ahin. Chua chu tua, ipi ham committee ho lah a pat a hi a finance polang ho hin tihin pan ana la jiuvin, tia chu aban ban a contribution ho jong hi kipe pe ahin, akoi koi amahon min list asem jiuvin. Ahitia chu hung kigong ahin, ahoina dinga ti dan a chu hin, chijeh a chu Kut thu hi sei dinga chu tamtah sei ding chu um mama ding ahin, eima deidan ho hi henlang, ipi ham, a Kut ahi nalai chu, adoh tapoi, ati jongle, henge, chilang angle a pat chun kagel a le chu, dih jong dih thei tho ahin. Ahivanga chu, achipa hi semtoh ding ti ahile chun, abona, ahou lang hile, a social lang hile, a political lang hi, iti ham, kijop manna ahilouleh, kihoutona ipi ham khat aum a, deidan tah a set ding ti le chun, chuchu hung hi ding ahin. Achuti lou a le, tua chu hile, agong ho dinga jong hi hahsa tah a hi, chol le nanga imu lou leu leu a hi ahin gondoh u ahin. Chijeh a chu, kei chun hiti hin kibol le, khatin kibol le, ti vang chu, sei thei kahipon. Sei jong sei hih ing kating. Ahinla, alang, alang chu kahethem e kati hi, alunggel chu langa gel jong chu adih kasa thouvin na. Langa agong ho dinga a problem ho jong chu kei jong chun kahet jeh a chu, ka oimo pon na. Achi kikah a chu, iti ham khat a, eiho a society a chu, abona chu kihoutona khat aum thei a, hitin bol taute akiti khat ahile vang chu, hin tin achuti lou a le chun vang, sei ding vang chu ken jong kahe hi. Ahi mama in na. Chuchu hi thil hi ani ni lang toh ahah to to ahin. Mihem hi ikihetthem to a le imacha ahah lou um lou ahin na. Im jouse chu bai soh kei, kihetthem tona pa hi inei phot phot na hile ima chu, hi mo lou ahi ti chu nanga kona kihedoh be in. Tua bana kahin doh nom kit chu ahile, nang hi mi kineosah tah nahi in na, Pathen ging tah, Pathen tahsan tah, mi kineosah tah nahi in. Ahile mi tampi a dinga inspiration in nahung pang tou jing in, mi tampi a ding kihil theina phatah chu nahi jing in, ahile hin nangma a kona hetnom khat chu ipi ham tia le, kineosah hin gal ajo dan hi na. Nang jong, nangma hi na Pathen tahsan tah, mi kineosah tah nahi in, ahivangin mihem chu kineosah na kineo hi deh lou hin. Chi thu ahi nangma kineosah in gal ajo dan, kineosah in mi asuhlet dan hi, nangma seinom thei thei a nei ga seipeh thei diu ham? Kiphat lam chu um lheh in. Ahinla, mihem khat chun ihinpi, ichepi ti khat hi kinei ahi in na. Kei jong neo a pat a hi ipi ahe a, ipi athem jong kahipon, ipi katup jong um behseh lou hijongle, kei hin kana chepi pen chu hile, inu ipa thuman ding ti vang hi, kana nom peh in. Chi kaneo a pat, kagel thei a pat a, chi kachepi chu tuni chan a hi hijing nalai ahi in. Kei hin kagel ahile, hoilai um hen lang, ipi kibol hen lang hijongle, miho hin, o, kei eimu a, kei umchan khanchan ho amu a, kate anu apa chu avang u apha na e, ati ding hi kathanom in kanom jing jing in kei ta, kei khat hin dan a chu. Ahile, kanu jong hin ana sei ji in, gampam a na um u jongle, keiho masanga na um sang uva chu, keiho mu lou a na um teng le na umchan u chu poimo jo ahi, ti ho jong hi ana sei in. Ateng le, keiman college kakai lai a khat, kahet jing ka Madam Eral Khasi ho ahin. Madam Eral in sharing a asei chu hile, "You may be right, I may be wrong," na. Nang joh chu nadih maithei hi, kei joh hi kadih lou maithei hi, ti pa hi akimelchih a, akijui thei ahile chun, hinkho a hi boina kitoh lou ahi ti pa hi ana sei in, sharing chomcha ahin hijongle, kanekha mama jing in, hoi kasa mama jing in. Acha mihem chu ihet soh kei u ahi in. Pen nikho um a, thi nikho um a, achi kikah a hi pan kila soh kei hin. Achi jong chu ichan ham koi a chu, ichan ham koima chan koima kiheto lou, ei a jong kihe lou, mi a jong kihe lou. Nikhat chu kichai teitei ding ti vang chu kihe. Achi jeh a chu mihem hi ipi hijongle asunga hi life is a stage atiu tobang a chu, aneipa in, eikoi uva aneipa in eilah thei sung ahi jeh a chu, koi dinga chu ga kihisah ham kibolsah ding, kibolsah thei ding ho hi kagel ahile umlou ahi na, kisonpi ding chu umlou. Ama in abona eipeh a, hiche hi nang kangansi e na, aphat phatna dingin nangin ikhat o, eiti soh kei hin, ei a la khatcha umlou, ipodoh ding jong chu khatcha um kit lou. Ahi hinkho kimang soh kei ahi in. Achi jeh a chu hinge, Pathen in ibon uva phatthei eiboh u, talent jong eipeh soh kei u, kibang lou soh kei. Qualities ho jong mi khat in anei ijat ham toh, khat in anei ijat ham hi kibang lou tia chu. Achi kikah a chu adjustment ho chu ei a kingam ahi tan na. Ei a pat a, langkhat a chu ihinkho chu ei thu hilou Pathen a ahi. Hijongle chulai ihin sunga chu deilhenna pa chu vang chu ei thu ahi in na. Inop a le chu ihetthem thei, ihetthem nom lou jongle, itiham khat a isei jongle, ei chu adih kibang kit tho ahi. Chijeh a chu hetthemna pa hi akinei ahile, ei jong lhinglel lhasam, akihi dan hi akihet chen chan a chu adang jouse hi hetthem bai ahi in na. Hetthem lou ding umlou ahi in. Achi jeh a chu, ken keima hinpi chu ahile, kei jong lhinglel lhasam kahin. Chijeh a chu, kahetthem ding, miho jong lhinglel lhasam ahiuve. Ken jong hatna kanei in, midang in jong hatna anei e na. Achi chu ahung ki compliment a, kitahsah hilou a na, hung ki compliment ding chule, hung kitoh a, thil jouse chu, ipi ham Rom bung 8 chang 28, ibon thil jouse hi iphat phatna diuva eigelpeh ati tobang a chu. Tuni a jong hi Pathen in eipui dan ho hi ken jong kagel jin, kakham kham in, kidang jong kasa in, vangpha jong kakisa in. Achi jeh a chu Pathen koma jong kipa thu kasei jin nalai. Ahiti a, tobang lunggel na, tobang lunggel nei thei a, nei sim. Tobanga thil hetthemna neipi ho hi kakipah e kati ji nalai ahin. Mi chu ahethem a ipan ahile chun, ei chu agal jou chu kihi jing jing ahin. Chijeh a chu, kei hinpi ho chu, kanu in eina khoukhahna ho toh na, college kai laiya kan ja a, tiham, kalunga um den ho toh tengle, adang khat chu hile, self help is the best help akiti. Mi hin, mi a pat a hi, ipi hi kamu thei ding ham, ipi eikibolpi thei ding ham, iti sungse hi kilel ahin, kichol ahin. Iti kei le kei kakitoudel thei ding ham na, ina jong tia thil ipi pi iga bol, bu hun ham ahiloule, pon sop ham. Eiman ibol thei chan eima le eiman ikibol ahile, mi chunga lunghan lungnatna di umlou, lhasetna di umlou. Ti jong hi kathupi khat ahin, chijeh a chu, hinkho hitia hi navahsel a Pathen in bon hibanga phatthei eiboh a, hibang eilungset a, ken jong kathei toh kaso ding ahi ti pa chu, hichu kei kachepi, kahinpi chule. Henge pi. Mi tampi a dia kitilkhouna nahina bana, nahung hi jing ding chu akimu mama in, nangma nu, na pinu kom jong kipa thu sangtah kahin sei e, hoitah a nahin tilkhou a, nahin khanlitsah a, tua ama a kona nangin mi tampi kitilkhouna theitah nahi hi, nangho nakhanggui a pat Pathen a kona phatthei lentah, blessing lentah ahi ti chu kahin seinom in, tua bana kahin dohnom chu hi ahile tulai youth ho a dinga ahin na. Tulai khangdong ho youth ho a dinga mi abang hin, henge, exam aneo themthem kihong jongle, chi aneo vale tia try bol nomlou mi um chu. Ahile mi abang chun agel a le, ipi neo hen lang len jongle, thupi poi, we need to try na. Try chu bol phot phot ngai a, experience na dinga chu ima jouse chu try phot ngai ahi tiuvin. Chule langkhat a gasei dingin state level a beauty pageant seh seh jong hi, mi tampin bol nom jongle abol theilou hin, a fit lou mi tampi um ding ahin. Hijongle chea, chuho jouse hi khanglai ho, ti taute numei pasal kiti poi khangdong ho hin, ipi chu hijongle try phot phot leu, amaho a dingin pha diham, experience neina dinga pha diham ahilou a le chun mi khenkhat sei dan a chu, thil aneo ho chu donlou ding, alen lang bou focus bol ding ti thu hi, tulai hi, na, mihemte, adeh a khangdongte lunggel hi kisei kahna confusion tampi abol in, chi thu a hi nangma nalunggel ipi ham, neokhat tilkhouna toh khanglai ho dinga nahin sei thei diham? Ahi e, tulai khang ache che ahile, tulai khanglai ho jong hi langkhat a hi vang phatah jong nahiuvin, kati diham, ahiuvin. Khangtou mama jingin hinkho kiti chu. Aphatna, anopna jong tampi umin. Langkhat a chun la aphatlouna ho jong chu tamtah ahung um kit in, katina chu. Ahung khangtou val tan, tiham, adihlou khat jong chu abon a min abol a le adih tobanga umdoh tan a. Atengle, adih pa jong chu koima chan abol lou ahile chun bol lou ding hi jing dan hin aumdoh tan. Ahinla, tua hi competition jong hi sang ahin, ihet ma bangun. Adeh a, lekha neo a pat a hi ihung sim uvin. Asim theilou jong, tiham vangse tamtah jong chu um nan hijongle, atamjo hin lekha ihung sim uvin. Ahile, lekha hi isim ahile, ipi ham khat, tup khat chu aum angaiyin. Ache tup khat pa chu idelna dinga chu ithei top soh angaiyin. Kasei jin, tua tekah na banga, ken kaha pan e, kati toh. Kei sanga hahsa cheh khat ha pan dan toh. Kei sanga anei a, anei khat pan dan chu kibang lou ahi na, ha pan cheh chu kisa diu. Ahivang apan ja chu kibang lou ding ahi. Thilpha hi bailam tah a mu thei chu khatcha umpon. Thilpha ite, bailam tah a mu thei chu ahilou jep, adihlou jep hi ahi nomin. Apha ahilou le ngansi thei iti ahile chun bailou ahin. Ache jeh a chu tua jong hi kei jong kagel jin, khanglai ho hi tamtah un lekha sim, lekha them tamtah jong aum uvin. Kham ahung kihongin limited, limited ngen ahin na. Ahile, tichun a try tauvin, ahile, amu ding ho chu a seat chu akim chun mu tan, amu lou chu atamjo chu hi jing jing ahin. Che jeh a chu ahile, mihem chu la nelou a kium theilou ahin, aphatseh a inu ipa ti jong chu dihlou ahin, thil hithei jong ahipon. Inu ipa te jong nikhat mi hung upa uva te uva abol theilou chan um ding ahin. Che jeh a chu ipi hihen lang hijongle, neh muna ding kham vang chu. Henge a qualification chu um ta jongle, na, qualification chu ana sang jong hi maithei, nem jep jong hi maithei, a ipi chu jongle, eima hin ipi ham khat vang, akibol doh lou ahile, iti kahin ding ham ti lunggel vang hi, khanglai ho hin, simlai ho hin, anei u vang chu poimo mama kasa jingin. Tuhin, Tekah banga thil mong mong hi aphatna aphat louna um soh kei in. Tua sap gam dunga hoi vet ahile, kum 18 ahile, mi a in a pat a chedoh a chuma um a, lekha sim jong chun na akitoh a, chi alo a pat a chu a in lo man jong ape a, a school fee ho jong ape a, hung kitou del a. Ama chu kitou del mama jing a hung khangtou ahi na. Langkhat a igel ahile, aphatna pha chu hina chu. Hijongle hung khangtou hung independent taval in chilanga a bonding chu anu apa, ipi ho, bonding ho chu le um kit lou ahi. Eiho langa hi hile, anu apa koma umna laiya, simna laiya, imacha jong tong lou laiya, ahivang ji jong an kipui kit ding, cha jong an nei kit ding, anu apa na bona va kit ding ti ho jong chu um kit nalai hin. Ahile bonding chu ahat ahat kit ahi. Chijeh a chu apha pen apha chi hi, apha e chi hi, ase e ti jong chu seithei ahipon. Ahinla, mi vang chu achanga adin thei ngai teitei. Tua, ipi ham khat kham chu alen aneo jong ken jong kakhen pon na. Henge mi jong thuchih jong ana sei aumin, asang tah tup chu akhehna jong asang e kiti na. Ahivanga chu asang tah jong chun asang bobo chu tup a in jongle amu lou le, phat kikhel thei ahin. Achijeh a chu ipi hijongle, eima hinna kham, ingol louna ding kham, ahilou le inchen, iga sem theina ding kham vang chu, tua khanglai ho hin, tua pat ahi. Na, aji nei ting ham le hilou ding. Tua pat hi amaho le amaho akigel uva, kachanga kadin thei teitei ding ti lunggel anei uva. Alekha sim pau chu ipi ham khat hidohna dinga chu aman got teitei diu. Private thil ahilou le, individual a ipi ham business hihen lang, hijongle, ajeh chu government kham iti jongle, government kham hi tamji lou ahin akilhing ji pon. Chua chu abona, independent dom ahile vang chu hinkho jong nom dom teitei ahin, mi jong pilhing jo teitei ahin, abona chu phat selsel na dinga chu hapan a pan ding thilpha chu ihapan lou le mu thei ahipon. Ahapan mong mong lah a pat a chu khat le nin an mu nalai ahin na. Chijeh a chu hapan a pan ding, nu le pa thu chu man ding hijing chate ho chun, inu ipa hin itia aphalou chu eibolsah lou ding, aphalou bol dinga jong eisol lou diu vang chu het ding ahin ijat ki khat hen lang hijongle. Kasei jin, nu le pa ten chate kilungset soh kei na. Ho jong akihou pha soh kei. Abang khat hi ipi jeh a kihou pha ham. Anu apan akichat jeh a hou phat jong um chu. Anu pa in ngansi thei mong mong ahi ti angailut jeh a hou phat jong um kit chu na. Acha chun hekhen lou maithei. Ahivang nu le pa kona achi chang thei ho vang chu phat thei, chang teitei u ahin. Anu apa in ngailut tah a, ahou phat a alungset pa chu. Akichat man a alungset hilou a, akichat man a adep hilou a na. Nu le pa in, phat theina kiti chu ipi, ipu, inu, ipa a kona te hung ahin. Ei jong ihapan ding, inu, ipa thu jong iman ding. Ating le, en jong Pathen chu a ipi hijong hile, kingaina, apipen a chu, na, apipen a chu, inei ding, ajeh chu, sapten at the end of the day, atiu tobanga chu, individual a kiding thotho, inu ipa um jongle, amaho jong bei thei, kichai thei ahiuvin, na thei ahiuvin na, ating le, iloi ipai ho jong chuti, i u inao ho jong nikhat kichai thei. Akhonna kheh a chu, eima changa hi kiding mong mong ahin, lhagao langa jong eitoh, Pathen kikah ahin, ating le, thil danga jong chu, in joa self help is the best help iti tobanga chu. Eima hi ikitou del chana, tahsa lam hihen lang, lhagao lam hihen lang, ikitou del a, ating le, pilhinna lungput pa chu, en jong, ikham khama, iti ham, igel pa chu, ei le ein, ipilhin sah got teitei a na, inu ipa phattheina ichan a, ahile vang chu, ipi hijongle, Pathen in phatthei boh teitei ding, ama hinna kham, ama inchenna kham ding vang chu boldoh teitei ding ahi ti chu kaga seinom e. Ipi kipah mama jingin, chapang ho seh seh ahi talou in, nu le pa dinga kitilkhouna thei tah ahin na, na thusei chu ahoi mama in. Self help is the best help nati na bana chun, God help those who help themselves kiti khat jong aum in na, kahin geldoh paipai in. Kipah mama jingin, ikihoulimna chu anom lheh jingin, thu mantam tah nei seidoh peh uvin na, alen aneo, chapang ho seh hi talou in, minu mipa ho gei jong kabonchauvin kakitilkhou mama diu katahsan in, keima jong kakitilkhou lheh in. vangpha kakisa uvin, nangma jong hung machal jing in lang Pathen in phatthei nahin boh jing tahen, ti chu kahin sei hin. Thu mantam tah, chu hi sum in kichogu hen lang sum crore tamtah lakh lakh in kipe jongle kimu lou maithei hi na, thu mantam hita nahin seidoh peh u vangpha kakisa uvin. Ipi hile, guest a hung ho dingin sponsor memento neocha kibol ji in na. Ti hi simdoh nahin nei ing kate. Chipinthei Kuki Talk Show guest ho a ding ahin, presented by Pu Khailun Khongsai, producer, Impact TV Kuki Channel. Memento sponsored by Pu Lieutenant Colonel L Paolenthang Khongsai and family, K Vengno, Mantripukhri, Imphal, Manipur. Oh, ahile, ken jong kipah thu kan sei e, Pu Lieutenant Colonel Paolenthang Khongsai chunga kipah thu kan sei na hi. Kipa umin Pu Paolenthang, nangma in jong hitia nahung kipehdoh a guest ho lungmonna kipana ding acholman u neokhat beh tia sponsor nahin bol jeh na chun kipa thu kahin sei in. Chuteng le hintui te in jong kipa thu sangtah kahin sei in, ajeh chu kihoulimna a dangnouna dinga hitabang nangma in jong gel themtah a nahin pehdoh jeh in kipa thu kahin sei in, nani ni chung hon a Pathen in phatthei naboh jing hon tahen ti chu kahin sei nom ahin. Pi, nangin jong hintui te chunga kipa thu nasei nom le nasei thei na. Hintui te chunga ken jong kipa thu kahin sei, ateng le hintui kiti nan podoh jeh uvin ka kipah mama e, ei pao a min um mong mong jong chu kipah um dehset in, kipa thu kahin sei. Kipa um mama jeng, tuni kihoulimna chu anom lheh jengin, pi nangma chungin jong Impact TV Kuki Channel thalheng in kipa thu sangtah kahin sei in na, nangma hi, naloipa Pu Christopher ahin, na family, nachate ho jouse nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing u hen lang, Pathen in nahin mapui jing ma bangin makhoa jong hin nahin mapui jing u hen lang, kineppi umtah le kisonpi umtah chu hung hi jing tauvin ti chu kahin sei ahin, achaina a nangma in jong nahin sei chu melchih jing diuvin mipi ho a dingin kahin sei nom in, you may be right, I might be wrong ti chu haimil pou hitin, ti chu ihinkho in chepi jing leu hen lolhinna chu eiho a hi ding ahi ti chu kahin sei nom ahin, tuni lha a sopi u le nao, loi le pai ho jouse muntina eiho Impact TV Kuki Channel Chipinthei Talk Show angailou a hin ve ho jouse nabonchauvin mangpha.